Wek cä ke lor ku wek cä ke muɔ̈th wek kɔc daai cak yen ë cak puɔl. Aye blog ba looi thoŋ Jiëŋ, thoŋ Muɔnyjäŋ, ɛn bï jam Dinka, na yak nhiaar ba ya jam Dinka, ba blog a looi Dinka, ka lɛ̈k ke ɛn can ba blog ba ya looi Dinka, ka ya jam path pure Dinka, ka cïn English rɛ̈ɛ̈r thïn, wala ba ya mat kek thoŋ English. Tïn nyɔɔt can bï kɔc abëk bïk aa deet yic. Ka yen ya köölë, ɛn cï bɛ̈n pandït cɔl San Benedetto. San Benedetto ë gen pandït cɔl Cagliari. Ë Cagliari ë gen pandït cɔl Italy. Italy ë pandït ë bɛ̈ɛ̈i tɔ̈ Europe. Ë yen en të cɛn bɛ̈n thïn ya köölë, San Benedetto, këden ë cɔl Music Park, acan bä bɛ̈n piŋ waak. Ë yen ë pan cï guiir, ë pan cï dhëŋ apɛi. Ke mɛl rɛ̈ɛ̈r thïn kënë, acï buth, ku acï guiir, ku acï ɣooc, acan ba ya bɛ̈n, bä bɛ̈n piŋ waak, ku acïn kë yök yïn, alaŋ ë cameras aa rɛ̈ɛ̈r nhial.